Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Ayyuhal hadirun wal mustami'un sajaja jamaah majelis ta'lim, sajaja hadirin hadirat mustami'in mustami'at rahimana wa rahimakumullah. Ngereng badan kaula sareng panjenengan sajaja sami-sami juga rasa syukur dak kehadiratipun Allah Subhanahu wa taala karena sampai saat mangken dan muga-muga saterusah badan kaula sareng para panjenengan sajaja tetep sami-sami kenging rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Turjukan kenging syafaat ipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Dalam panggian sebelumnya badan kaula sempat membahas tentang cari tanah uring si atau bede gara-gara matee uring 99 uring pas kena sagale 100 uring. Jadi Allah Subhanahu wa taala aparing solusi, aparing petotuh katipun apa cara namun tero atau bede. Pas kalaban kak dinto, pas etoro ongku petotuna, pas orang saya kasebut. Kenging rahmat dari ajunan Allah Subhanahu wa taala. Etare atau bede, pas ibadat di penduduk swarga Allah Subhanahu wa taala. Seterusipun boten kaula sareng para panjenengan sedaya dalam menyikapi pansapunapan hal kadise kasebut dalam masalah atobat nalikana abek raja tusah nalikana abek raja kakaliruan dek keajunan ipun Allah Subhanahu wa taala tantona jangan berputus asa cek arasa apes kaangkui terusan atobat dek keajunan Allah Subhanahu wa taala ben boleh dalam masalah atobat beten kaula sukut matur beten kaula sareng para panjenengan saja sesakutuna atobat cek ngantos pangrasana abek ngalakoni dosa. Polana pun apa? Mun iyantos, mun ngantos pangrasana abek, deng sagadeng abek gak terus-terusan tak apa ngrasa. Pangrasana abek laku bagus malolo. Pangrasana abek alaku kebenaran malolo. Pangrasana abek gak dinto suka berbuat baik malolo. Gak dinto mana bi paretung dari pangrasana abek. Saking deng sagadeng abek gak dinto tak apa ngerasa. Deng sagadeng gak dinto bahkan tak asangaja gak aku ngelakoni kecobaan. Saking pas ternyata kecobaan gak dinto se bedi tebe seekalako baabaan batan kaula sareng para panjenengan sateja. Bila nak dinto Allah Subhanahu wa taala aparing kesempatan kaangkui atobat. Saterusipun batan kaula sareng para panjenengan sateja sareng Kiai Musannif pengarang kitab gak dinto epakon bisa mengambil ibrah dari berbagai peristiwa yang terjadi nalikana Allah cek gampangah nyaporana dosana boten kaula sareng para panjenengan sateja dengan berbagai macam cara bisa ikut kalaben cara gampang artinya tak ampu ko sini bus nebus kalaben tebusan sami seimbang kalaben elakoni dosana boten kaula sareng para panjenengan sateja kan insaf abek kak dinto ampun satu langkah menuju kata remana tobat dak keajunan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga nafas tak heran beliau kak dinto ada buah kifayam bagi lil aqil ayyak tabirah sakotuna eka andi orang-orang si andi akal. Nafatan kaula sareng para panjenengan sateja kak dinto tersebut di dalamnya. Karena lakar sami-sami iparingi kelebihan arupa akal sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Sisa kotuna kodua tidak ka abe ayak tabiro ka angkui mengambil ibrah, mengambil contoh, mengambil teladan. Jak sampuna lakar Allah Subhanahu wa taala ka dinto zat se at-tawwabur rahim. Zat se maha narima tobat, ben zat se maha niseran. Sobung zat se ajeng niseran etempang Allah Subhanahu wa taala. Makhluk lakar banyak manusia boten kaula sareng para panjenengan sateja juga paringi sifat niseran sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala. Para malaikat juga paringi sifat niseran deka
sateja makhluk-makhluk ke Allah Subhanahu wa taala saking pakun tak pada bandingan naben pangani sera Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala zat yang maha pengasih. Satejana dikasih, satejana iparengi. Baik kak dinto orang si ibadah dak keajunan Allah, orang si tak ibadah dak keajunan Allah, bahkan orang si tak percaya dak ke Allah sama sekali, kak dinto ki pakun iparengi sareng ajunan ipun Allah Subhanahu wa taala. Buktena inci orang-orang si benih orang Islam. Kak dinto ki kenging paparing dari ajunan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan men itung paretonga abenyaan etembang paparing ngadek kabatan kaula sareng para panjenengan saja. Etembang orang-orang saya beriman dak keajunan Allah Subhanahu wa taala. Apa mak pas apa ceraan orang saya ingkar dak keajunan Allah karena apa? Karena suargana orang-orang saya kasebut cuma nang itunya kak dinto. Sementara suargana batan kaula sareng para panjenengan saja bedening alam akhirat. Dunya kak dinto ad-dunya sijnul mukmin. Dunya kak dinto arupa aki penjara dak ka orang-orang saya beriman dak keajunan Allah Subhanahu wa taala. Kadipun apa penjara? Engki kata kak dinto. Aba kak dinto kudu arasa tawadhu dak keajunan Allah. Aba kak dinto ngabdi dak keajunan Allah. Aba kak dinto terhalang secara hukum kak dinto terhalang. Kaangku ngalakoni perkara-perkara sila cuni dadi pangaterona aba. Mun itu rodegi ya pangaterona aba. Aduh ampun. Ampun kepi kateruwe. Saking ada batasan-batasan di dalam agama yang tidak boleh dilewati. Ada ketentuan-ketentuan di dalam agama Islam yang tidak boleh dilanggar. Jadi kak dinto sik kocak penjara. Beni pas abek kak dinto kudu menampilkan hidup melas kopon apa terus macam. Tapi abek kak dinto engki memposisikan abek nempat teki abek di posisi di bawah pada saat badan itunya. Pak badan itunya. Kak dinto insya Allah ning akhirat akan berbalas bekal iblis kalaban posisi setengki ning alam akhirat. Ning itunya abek tak dek maka ada tak manapanya mana tak cungun-cungan tidak menampakkan diri bahwa sayalah orang yang paling cerdas, sayalah orang yang paling alim, sayalah orang yang paling pintar. Nah, jadi tak usah kose kak dinto. Mun lakar abek na pinter, mun lakar abek na eka buto sareng orang kita tantona pakun eka puto sarang orang. Tak ampu ko sini mempromosikan diri, tak ampu ko sini panapanya mana mengiklankan seabak naga dento orang sepaling pentor, orang sepaling alim, orang yang paling bijaksana, orang yang paling ampun sama macam pujian. Polana orang mon esoro moci abak na tibi, lakar paling pentor. Karena apa? Karena dengsa kadang mon iparetong dari pikiran tibi, si bener gak dento lakar abak tibi. Orang lain saya salah malu. Tapi masalah salah bener, masalah perkara saya tepak, perkara saya bagus, perkara saya coba, kak dinto seharusnya kita pikirkan secara objektif. Katipun apa sih kocak berpikiran secara objektif? Engki mana bila kar bener, pasera aboy saya ngalakoni, engki pekun bener, mana bila kar sesuai. Kalaban se bener lagi sareng syariat agama. Mana bila kar kalero? Engki pakun yakup kalero pasir abai se alako. Mana bi ampun tidak sesuai kalaban se ditetapkan di dalam syariat Islam. Karena apa? Karena pas banyak orang gak dinto lebih berpikir secara subjektif. Bila pas pada salah setong kiai, salah setong ulama, salah setong guru sing ngalakoni sapa nikah langsung tak agar pikir boleh ukti najak kiai jadi ala Korea pakun itu ruk mun sing padahal gak dinto sik kocak subjektif padahal ampun oneng cek sik lakoni perkara sik salah gimana bi kiai secara khusus kiai alim si wali si termasuk waliyun min auliyaillah mungkin abak kak dinto saking karena tak dugana pikiran kak angkui mikir engki mun cara paretongan naki pada boy ben abaan ki pada boy cara paretonganna pada boy mun tak ngakan engki lapar mun tak nginum engki pelka
mun tak andi obeng kita abalance ki rekong gen namun tak andi obeng misalnya iki mek tak laju gampang sih pas laju ini setia wali secara khusus Kak Dinto manabi wali secara umum gampang kita contohkan salah setong contohnya iki Syekhona Khalil Bangkalan beliau Kak Dinto pak repakna mannya manna molang iki biasa nabila kari molang pas santrena saya mirengaki Kak Dinto sami-sami kompak ampo pas betale dari bakto sehingga na pas nalikana molang tak apa ngerasa temu sampai duhur para iya bi para masuk abek tu asar mun ki auduk kelu pas salat tak kacapok manika saya duhur tapi yuk marah kapih terus santri kapih marah salat duhur ka Masjidil Haram iki mangkat ongku si salang ker Kak Dinto reken sareng kiai sareng Syekhona Khalil engki dapat ka Masjidil Haram engki ki puru adzan duhur dadi kacapok iki bener berak kacapok nyamane ki puru adzan dadi Kak Dinto pas iterua boten kaula sareng para pancen sateja cara paretongan nah lain kelas Kiai As'ad Syamsul Arifin Sokaraja Kak Dinto pada keistimewaan juga Kiai Ilyas Syarqawi Pondok Pesantren An-Nokoyah dulu beliau Kak Dinto juga pernah bahkan Kak Dinto sekut nalikana ampun mancinga sholat Jumat beliau Kak Dinto malaki cangkolang ngata uning kafe salos satenggolan beliau Kak Dinto malaki ongke ke atas genteng matepak genteng ini marah genteng si fucur ya kawan Kak Dinto ampun ibawa ngadeg ke sholat Jumat jadi dalam hal Kak Dinto beliau sempat juga ditanya apa ajunan mata nyereng sholat Kak Dinto iya cek kok apa jenenge ka Masjidil Haram dek Jumatan jadi Kak Dinto mun ka orang si tak percaya ka karomah ki tak kira percaya langsung dapat ecap Maria Kiai aliran hitam nih gua pesanan tak kening torok kita kening torok nah benih tak kening torok polana kalero tak kening torok polana abe lakar tak mampu angkui pun apa angkui pada sareng beliau jadi Kak Dinto karomah abe mencoba terwalia cara para togan na gempang kan amul je'e lafzul jalalah abe Kak Dinto ampun iangkat sebagai wali sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Memuliakan lafzul jalalah di antaranya nangale lafaz Allah, nangale lafaz bismillah, badan ngibaba ibaungkah diamankan. Nangale sepitana ayat Al-Qur'an diamankan isabuk patengki supaya tak icapuk kalengkai. Kak Dinto ampun satu langkah menuju kewalian dan Kak Dinto juga ampun mendapat status sebagai wali. Iki saking ki tak neng karomah, tak oleh kemuliaan, tak lah sudah pak polana wali pas lah sudah pak bisa anggap berpunten pakun biasa kian. Saking ampun tergolong sebagai wali. Polana pun apa? Dan kaulah sareng para panjenengan saja saya stona. Banyak kesempatan ka angkui menjadi wali. Karena pun apa? Dan kadang dalam resa arena boten kaulah sareng para panjenengan saja. Ampo bila nerima undangan surat undangan acara dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala dengan mengharap rahmat Allah Subhanahu wa taala kami mengharap kehadiran Bapak saudara pada pelaksanaan ini itu dan semacamnya badai lafzul jalalah dengan mengharap ridha Allah badai lafaz Allah Kak Dinto cek sampai pas tinggal ibabah takut perak capuk kalengkai dan kau lesai pon apanya mana? Engki sempat menganjurkan nengi pansa pon apan kenengan insyaallah nengi majelis Kak Dinto juga sempat menganjurkan dimin nah. Dan Kak Dinto tetap harus berlaku. Mana bi apa dia undangan cek sampai pon apanya mana? Cek ko seni pasangi bismillahirrahmanirrahim. Cek ko seni pasangi dengan mengharap rahmat Allah Subhanahu wa taala. Yang insya Allah akan dilaksanakan pada ampun tinggal tak mabi. Karena pun apa? Kaula sareng para pancen saja tak bisa menjamin pun apa surat Kak Dinto ketika diterima orang lain
Pun apa Kak Dinto akan dimuliakan atau tidak? Takut-takut ketika Dinto. Mun bola na banyak ulama-ulama saya tak penting lagi dek masalah Kak Dinto. Saya Kak Dinto termasuk memuliakan lafzul jalalah. Ben Kak Dinto sangat parlo Kak Kui dimuliakan sareng badan kaula tursukan para panjenengan sateja. Kak Dinto termasuk mengambil ibrah. Salaina ayyak tabiro salaina Kak Kui mengambil ibrah wa ya'lama ben sakutuna abak kutu tahu anna rahmatallahi jak saungkuna rahmat Allah kabelasan Allah Subhanahu wa taala Kak Dinto la tadiku anid dzambi tak sempit Kak aku nyapora dosa-dosana boten kaula sareng para panjenengan sateja. Sanajan dosana Kak Dinto mahma azuma sanajan dosana boten kaula sareng para panjenengan sateja cek rajana. Saraja-rajana dosa mana bitusa secara langsung dak kaajunan epon Allah Subhanahu wa taala ekiba asapora secara langsung dak kaajunan Allah insyaallah Allah Subhanahu wa taala bakal nyapora dak katusana boten kaula sareng para panjenengan sateja selama dosa Kak Dinto engki tidak berkaitan dengan orang lain. Mun lanyala karing lain atau benengala hakna orang lain tak cukup Kak Dinto asapora dak kaajunan Allah. Jadi ketika Dinto juga wayam bagi ayatuba taubatan hakikotan ben sakotuna juga kaangkui atobat kala ben tobat sisa ungku-ungkuna tobat sisa ungku-ungkuna Kak Dinto tobat seelakoni ben syarat-syarat tobat Kak Dinto ijelani kenapa salah setong syarat-syarat tobat iantarana iki Kak Dinto abek Kak Dinto arasa kasta sisa terusa abek Kak Dinto ajanji kaangkui tak ngulangi kesalahan yang sama. Dosana abe lanyala kaureng misalnya. Ampun lestari sapora dek kaureng lain lestari atau pedek kajunan Allah. Tapi abe Kak Dinto kudu andi karetek kudu andi niat sisa ungku-ungkuna kaangkui. Tak ngulangi dek ka dosa sepada. Ben kasta atas dosa se ekalako. Karena Kak Dinto sih kocak taubat saya secara hakiki. Li annal abda karena sangkuna kabulana Allah Subhanahu wa taala batan kaula sareng para panjenengan sateja idza alim Allah taala minhu nalikana ekauningi sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala karena tadi cengburungan seekalako batan kaula sareng para panjenengan sateja bagus salalakon coba nalalakon coba na pikiran bagus sa pikiran bagus sakarat tega ate coba nagar tega ate Kak Dinto sadayana tadi cengburungan pakun ekaw ningi sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala bila dari Kak Dinto ya sangkuna eka gali ekaw ningi sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala anna taubatahu ya sangkuna taubat da orang sekasebut haqiqatun engki Kak Dinto sesa ungku-ungkuna bila dari Kak Dinto pas Allah Subhanahu wa taala tajawaza anhu melampaui dak masalah Kak Dinto pangaporana Allah Subhanahu wa taala pangaporaanna Allah Subhanahu wa taala engki bakal anglebeti terhadap dosa-dosa se elakoni badan kula sareng para panjenengan saja mana bi esek kalaban taubat kalaban istighfar ben Kak Dinto wa yang bagi antaku taubatu ala qadri dzambi ben Kak Dinto juga minimal paling sakonik nah Kak Dinto tobat paneka ekalako ala qadri dzambi atas sakadar dosa seelakoni Kak Dinto paling sakonik kenapa boleh pas atobat kalaban cara selebih banyak Kak Dinto saja lebih utama ben boleh tada rogina atobat Kak Dinto sanajan abe Kak Dinto ampun pangapurana isapura sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala pas abe ki pakun terus-terusan atobat pakun aparnyoonan dak ajunan Allah Subhanahu wa taala Kak Dinto tada rogina Kak Dinto bakal dadi tambana kenceran bakal dadi tambana sangu sebekal eka sangu patena batan kaula sareng para panjenengan sateja langkung-langkung ibadat disanguna batan kaula sareng para panjenengan sateja kaangkui tebe dak ka alam akhirat ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah dalam setong debuh Sayyidina Imam Hasan bin Ali
putrana Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Beliau Kak Dinto ada buaki halakul mar'i fi salatin. Calakakna setong orang fi salatin. Salah setonga bedenengi telok macam perkara. Al kibru se pertama rasa sombong, wal hirsu ban ambisi, wal hasadu. Al kibri Kak Dinto kesombongan, wal hirsi ban ambisi, wal hasadi torjukan ban ketinggian. Kak Dinto bisa jadi sebab pecalakakna kabulana Allah Subhanahu wa taala. Fal kibru halakuddin. Ben masalah kesombongan Kak Dinto bisa jadi sebab calakakna rosak ke agama nabatan kaula sarang para panjenengan saja. Karena apa? Kesombongan Kak Dinto nalikana abe Kak Dinto rasa lebih dari orang lain baik, Kak Dinto ampun rasa sombong. Ben rasa sombong Kak Dinto akan menjadi penghalang masuk nabatan kaula sareng para panjenengan saja dek kaswargana Allah. Pabanyai ibadana, pabanyai amal fokusah, pabanyai pengabdianna. Mana bisi dalam atena Kak Dinto akan duk rasa sombong Kak Dinto akan menjadi penghalang masuk nabatan kaula sareng para panjenengan saja dek kaswargana Allah. Rasulullah ada buakila yadkhulul jannata tak bakal masuk dek kaswarga mangkana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin. Tak bakal masuk dek kaswarga orang-orang sing andik rasa sombong dalam atena sanajan cuma sabutera gandum anggap sabutera beras. Bada boleh mithqalu dzarratin Kak Dinto sing ngerti iki sa arfis tepung. Mun ki bede saar bisa tepung rasa sombong dalam atena. Kak Dinto bakal jadi penghalang Kak aku masuk ke surga. Jadi ngereng batan kaula sarang para panjenengan saja anyoon pun apa? Se kaule abe se ampun bede ning abe Kak Dinto jangan sampai menjadikan diri kita menjadi orang yang sombong. Karena kenapa? Karena kati Rasulullah saya ada buah kiki puru Kak Dinto kasombongan Kak Dinto akan menjadi penghalang masuknya seseorang ke dalam surga. Jadi torjukan Kak Dinto bisa jadi sebab rosak ke agama. Wabihi lu'ina iblis. Ben kala ben sifat sombong Kak Dinto lu'ina iblis. Iblis Kak Dinto laknat sareng ajunan Allah. Iblis efesto dari makhluk semulja pas jadi makhluk se paling inah, se paling ancur, se paling terhina, se paling rosak. Padahal iblis Kak Dinto sabelunna ingkar dek keajunan Allah iblis panikah arfaki makhluk semulja dari muljana sampai eka guru para malaikat. Jadi pangapora-pangaporana ilmu-ilmu seikandik malaikat ini diantaranya bahkan mungkin hampir semuanya Kak Dinto merupakan hasil didikan dari iblis. Iblis Kak Dinto ki tak hanya iblis ki hanya Azazil. Banyak nyama-nyama fokus gelar-gelar Kak angkui iblis Kak Dinto sabelunna terlaknat. Bada se sampai hanya al-wa'ir jejul ke iblis Kak Dinto al-wa'ir. Makhluk se seneng apa yang mau itu. Karena apa? Karena mau itu na iblis Kak Dinto aduh ampun. Sabelunna teti makhluk se terlaknat. Engki lakar nyampe akipan pun apan se eda buah kisarang ajunan Allah Subhanahu wa taala ka angkui iya cereki deka para malaikat. Malaikat baik aku ruda ka iblis. Saingkeuna malaikat Kak Dinto banyak simular nalikana iblis ilaknat sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Engki karena tak bisa dipungkiri. Ampun lakar guruna malaikat. Dalam riwayat Kak Dinto beda sing maca akipit tong 10.000 tahun malaikat si aku ruga iblis. Bada boleh sing ngucaki 700.000 tahun. Jadi ampun abid. Benda aku rusak kecil. Pita ben orang monduk zaman samangkenan nah. 5 tahun, 3 tahun ampun pale mana. 3 tahun aliana pas ben 4 tahun kuliahna jadi 10 tahun ampun panikah. Ampun 7 tahun ampun pale mana karesa keluarga malaikat si guru iki tak tanggung 70.000 tahun iki karena lakar umurna lanceng umurna terus-terusan Kak Dinto. Jadi ketika Dinto. Juga
Wal hirsu aduwwun nafsi. Sedangkan ambisi pangaterose kose bita lebih. Pangatero kaangku detipun apa, saya kak dinto merupakan urusan-urusan kajejaan ning alam dunia. Kak dinto saestona aduwwun nafsi aropa aki musona abe musona badan musona pikiran. Saya kalaban sebab kak dinto wabihi ukhrija Adam minal jannah. Saya kalaban ambisi kak dinto Nabi Adam keluar dari surga Allah Subhanahu wa taala. Kenapa salah satu ambisinya? Engki karena nuruti pangaterona. Sanajan ampun sami-sami kau ningi pangaterona si sangkuna bendi pangaterona Nabi Adam tibi, tapi pangaterona rajina. Karena kak dito mengandung ambisi di dalamnya sehingga pas Nabi Adam sareng rajina Ummi Hawa kak dito pas diusir dari surga. Karena ada buah yang terlarang. Kak dito buah khuldi. Padahal cuma kak dinto angkep punya kesalahan cuma kak dinto kesalahan. Pas epatoron ronda ke alam dunia pansapun 8 tahun ngaleleng genteng sare seorang itunya kak dinto cuma kedua cuma Nabi Adam sareng Ummi Hawa genteng sare sa alam dunia. Nabi Adam epatoron nengi India bahkan pada seri wetaki nengi Sri Lanka. Patu di murlauna India. Sementara Siti Hawa gak dinto diturunkan nengi bagian tanah Hijaz, tanah Madinah. Tanah di barat laut Mekah ya saya apa. Genteng sare pas akhirnya ipata temu sareng ajunan Allah ipata pangkil nengi Jabal Rahmah. Tiga dinto. Atusan tahun. Sampun agak dinto edulum nyarena rosterosan rosterosan apa nyuunan Nabi Adam dak kajunan Allah Subhanahu wa taala. Rosterosan atobat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jadi doa-doa kak dinto. Doa aise doa tobat, aise doa katipun apa sih? Sakirana cetak etemu bisa jadi etemu. Engki kak dinto pas tare masareng ajunan Allah akhirnya ipata pangkin Jabal Rahmah. Dan kak dinto bisa imaus boten kaula sareng para panjenengan sateja. Nalekana beda bareng-bareng cetak etemu pas eka foto. Karena ampun kebiasaan. Boten kaula sareng para panjenengan sateja angkep samangken tak foto ka gunting itang ngalek gunting malolo entar ka rumah ka kamar ber gunting itang ngalek entar ka kamar timur itang ngalek tapi kalau kuanna dulakunna bila foto ka gunting foto itu tekut panika kurang waning panjenengan ka ento ten kau tibi bolana tekut foto ka pun apa mun tepakna tak ka foto aduh itang ngalek malolo bila ka foto dadi engki salah setengah engki mau kak dinto insyaallah iparingi pitotu sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala. Saking boten kula sareng para ten kula tibi tak bisa beri jaminan deki pas ya nek isoro macaria pas langsung itemu. Pas tak itemu pas nyampol lagi ya punten. Dadi kak dinto ceknya mana sami-sami parnyoonan, nyamana sami-sami anyoon dak ka ajunan Allah Subhanahu wa taala. Mun katarema parnyoonan nah iki insyaallah ibangki mun ki tak katarima parnyoonan nah engki insyaallah tak eva ki sagak dinto da cara perhitungan saterusipun wal hasadu raidus su ban katengkian kak dinto arupa aki komandanna kacubaan dadi panglimana kacubaan kak dinto panglimai sifat seanyama dengki ban kalaban sebab kak dinto wa minhu qatala qabilu habilah ben kalaban sebab katengkian kak dinto Qabil mate edak kah Habil. Jadi kak dinto sih perkara-perkara sih bisa arosak dek kak kata genanna iman nafatan kaula sarang para panjenengan sateja. Arosak dek kak tatanan-tatanan ataupun sosonan-sosonan sih
Kak dinto merupakan dasar-dasar dari keagamaan kita. Bisa irosak kalaban bedena telok sifat panika. Jadi ngereng batan kaula sareng para panjenengan saja. Tetap aparnya onan dak keajunan Allah Subhanahu wa taala. Muka-muka pacewa dari semacam sifat-sifat bisa ada dia calaka. Baik calaka nang itunya, calaka nang alam kubur, langkung-langkung calaka nang alam akhirat. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Mungkin cukup sakoni bisa pamator melar muka sesakoni kak dinto bisa tetia manfaat seraja. Mungkin batan kaulah torsukan para panjenengan saja. Kurang lebih nanya maaf hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.